Dolamara angkangpi Moti Terang arong atum pen kachesong asai kedeng. Diring polling station a BJP atum pen rong arlo kachingthur kave pu aputhak langboi kepithu. Ahoi arong Khasi akhei atum dolong me kekaiji aphan kabor-i. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Lapen non arju-ik tha birta angton pen. Pirthe monit atum akar-i nei ke kachingthur amo henlo. Sitame kopi koson pen lone election ahut lo pulote kechak ke jume pikpik an. Sita kapachun pon puke ketheklong jumpik an. Lasi rat aphan kerap unji ason ansi rat aphan chechak chot nangji. Non ke lamchak ateng pen ningkan pho chokdet aphi ta lamchak papleng pi thekthedet ajok Moti Terang arong arat atum kachesong asai kedeng pon abirta pherangke Rangsina Bey pen KAT News asai hem along birta nangpale. Lakha ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara angkangpi arlo jasemet Moti Terang arong atum pen rong isi, sarpi sarpo, heme jangre, kebi kethe atum thurpak pen kachesong kasarlang pon. Kachesong nangkok alamthe ke kedamtang MAC election ahut rat aphan kachechak pon tovar kejun alang lapen ason ason kachingthur amo, hemso, barpi barso kedo ahem lapen heme jangre atangka, old age pension pen danglok kenangji ason anta kelongle. Lasi lahai hui kelongle ke local leaders Bijoy Terang BRCCC keplak arep. Lapen sorkar ke mesen leaders atum si kechokche pusi Moti Terang arong atum pen akoi pi. Lasi non election aphrang jongsi isi hini asai theklongle pute Richard Tokbi aphan vote chokche pusi ningje rinti. Tum ladak ha vote jokji ako, netum aphan vote tangka ahut kepilo. Nangtum jongsi vote jongsi mo BJP a vote jongsi haidet le pu tangte mo ne nangtum aphan netum nanglangpo. Nangtum angsong nangpahaidun non rong rup netum nanglangpo pu mesen netum Mohila Morcha. Ne meeting kedun Mohila Morcha along nephan lam nangpaningje pilo. Mo jongsi nangtum BJP sorkar jongsi haidet le pu tangte nangtum ha Orunodoi sitame nangtum self help group pen arlosomar aphan nangtum aphan a-form som nangpilapji, nangtum aphan nangpaklemji, nangtum chiklo jon suri kethom apoisa netum aphan nangthapji. Pini arni anta ningkan pho. BJP sorkar haidet anta netum aphan thap. Kopi asorkar lo lake? Sorkar tong kechokche ma? Dak rong kechari atum si kechokche ma? Mate netum aphan non kelanglelo ladak Panbari ladak Moti Terang arong aphan. Ladak Moti Terang arong pu ajat ke netum adon tin tame latrine hem ta avelo, toilet hem ta avelo, group housing hem ta avelo, pini arni ningkan pho. Richard Tokbi haidet ta netum aphan thangta netum aphan theklongle. Kopi asorkar along ke lake? Netum kopusi vote nangkejokpo? Nangtum vote ahut lo pote nangkechakji asonson, nangpuji asonson netum aphan vote nangchobai. Sitame netum rong aso jongsi vote nangpidunde pute ladak kopusi na alangtum angsong kangjar dun ta alangtum kangjok angsong kangjar thekpo. Netum rong aso nangcherap nangchetodunde pute kopusi nangtum ajat a-facility ajat ason bona tum ta kelongpo. Netum rong aso pen jongsi nangthurdun pute nangtum akethek keding atum ta ajat ta longpo. Sitame non Karbi Anglong asakuri ko-an lone? Netum rong osomar atum ne somar mar sa chuve chot. Tel sitame ne somar aphan matric papass, BA papass, degree papass. Sitame ne somar aphan mo isi bang asorkar nanghaidunlo pute vote jokdun pen isi asorkar nanghailo pute bang akethe keding atum netum aphan nanglangji. Ne somar aphan sitame matric pass det ma BA pass det degree pass det sitame ne somar aphan sitame mo sakuri eson son ni Karbi Anglong asakuri nanglelo pute eson son ni asakuri nangpiji pu. Kopi chot te pini arni lahai osomar aphan ne somar atum aphan Karbi Anglong osomar atum aphan sakuri pipedetlo. Ang ahormu ke netum lang kave ning krenglo pute netum ring noi pukuri noi netum lang theplap theplap. Lasi netum lang kachosok damni netum ke Moti Terang arong ke netum konlo Kaziranga arijap arai lo netum ha inglong netum lang kachosok damnang. Netum ijirlo phirlo netum konlo BAP ingson se ladak chudu dam phok ining kreng hote netum lang kave hadak inglong arlok along. Netum bongkrui do ingnar do jirlo phirlo netum lang kesok damnang. Sorkar pen netum aphan pining pen ne sorkar pen netum aphan thangka nangpipe. Lapen development ahin ta nangpiji kalilo thangka nangpipe. Lang ta netum siksak pik. MAC sitame nangchelang nai. Netum ko-an netum ladak Moti Terang arat. lapen Moti Terang arat chot kali, Dolamara arat masi lang kesungpik. Netum non barikha nanglerok pule netum ning karong kali. Netum laso lang, arve lang pen netum lang junpo. Netum keduk atum ke netum filter chonam thekthe, ajat chonam thekthe. Ladak netum bemar longpo, ipok sopo, iphu sopo. Lasi netum ning arong re, lasi sorkar jongsi netum aphan lang non emergency vote jokje aphrang, election si aphrang jongsi lang nangpipe pulote netum vote masi jokje. Ke mahala arta kedo poisa ke longdun he, long un-e pupe, longdunlo, long un-e pu ke, long un-e. Latrine ahem ta ave, ako IOI ahem nangpiji, nujok chiplok lam mo, nujok nangpachiplok lap, nujok hong nerkep nangpachiplok lap ta, pini arni anta IOI ahem longdundedet. Asorkar ke ningkan pho lo, Richard Tokbi ke. Pini arni anta, pini arni anta, tap ke kejutlo. Non kevangji ke, belek si vang, sorkar vang rong. Ke APCC tong chokche ma, angsong tong chokche ma. Lo kejok ahut lo le ponte. Ladak ano kangthong ave, amek ave, ave, ake kok ave. Kadokave rong pen sala pen an sitame. Nelitum asar atum, halar atum, kilu ajoine, kilom ajoine. An so tali nelitum ko-an lone. Kheti kechiklem ahut kedo. Bonta lang nangteng pitha pu ko-an abosor ne. Nelitum kechohangdun pini arni anta long-un-e. Ako neli kepaheme pining pen an. Ningkan ha 2000 son ahut pen neli kepaheme. Osomar asor lo beheli vet, achichi vet. Anke pini arni ke achor dolo neke. Sita neliphan kopi akerap do. Latrine ahem ta nangpipe, kedo ahem ta nangpipe, ajat ta nangpipe, hemipi jang de pinon urun adoi tokan. Dolo, rong asar abang ke nangchetongde dolo, Chinthong asar pen ahin. Lasi netum non dak Jamidar Terang arong. Netum along mo pen arlosomar atum bang ason son bang iri kaningje kipu lake ahok lo. Lasi non netum ta kalang lo. Netum ke pinsomar ahin ke dak ta facility kelongdun ke komvik. Komvik. Arlosomar ahin si facility ke-ong. Ahin pen ta laso facility kave pen ajoine si arlosomar atum ta ningje nangkoklo, thur nangkoklo. Kadokave kiti kiti ta alangtum chini. Dolamara pen Rangsina Bey report, KAT News. Kedamtang Jangmipo niphai sirkep arni opposition party atum pen jasemet Diring Sivoram Terang arong, arong asar pen kachesongpon tovar ave, rihing amei lapen kejun alang kave pu pen BJP sorkar mate Richard Tokbi aphan kapinrem alam ke angkur kave alam pusi Diring polling station a BJP atum pen langvoi kepithu. Duarbagori constituency along non kilik apor arnivang tame kachingthur kave alam ke nangklang lodidi. Lasonsi Duarbagori constituency along Dolamara ahavar tame ahut isi pena an alam ke nangklang. Lasonthotsi Diring polling station along lipai lason alam ke nangklanglelo. Lasi havar isi arat anta kachetonte kachi-i-e si thekdamlong. Lasi non Diring polling station arat atum pen MAC Richard Tokbi aphan kachingthur asai klemdamde pu alam ke ahok kali pusi lamvoi piponthu. Kechipidun mate lamvoi kipidun alamthe abang ke lahenlo. Je non apor, MAC kilik apor same nanglebomlo. Lasi nangkelebom apor ahut patumi je opposition atum inut banghini atum karchut ajok hala erong mate Samhuri Terang arong, rong isi thurpak pen halabangso je no road, no vote, no water, no vote, no development, no vote pu alamthe alanglitum slogan pen kehang labangso alamthe abang ke nelitum abang ke ahok kali pusi nelitum abang ke jongdamji athe tovar ave pusitame, mohe jong ilitum aphrang sitame paklangponlo hala tovar sitame alanglitum tovar arjap rong atovar along masi, spot along masi, labangso alam kaningje abang ke tovar longle pu abang ke chokche. Lapen hala mei sitame already ningkan phli chithor tanglo, labang sitame mei chithor longlelang pu abang ke chokche. Thik ase hala lang bikhoi sitame, lang sitame, lang longle te pu. Tame hala lang aputhak tame non Jal Jeevan Mission, JJM scheme pen arong tin tame survey laplo, survey lap pen boring soring kadokave tame klem laplo. Labangso ateng pen non nangkele tong thekthe labang ke arong tin tame non mane process bomlang, mane klem bomlang lake netum arong longbomlo, halaso arong longlelang pu abang ke labangso alam abang ke chinidam nangji la apotsi labangso alam abang ke kepamanghu aputhak netum labang ke netum manghudunde lapen rat atum tame manghu nangne lapen hala MAC, Duarbagori MAC, constituency MAC akehai Richard Tokbi sitame nelitum abang ke alangli laso alam pen amat netum aphan lason ningduk pon nangne mate ningbi pon nangne je netum Diring arat abang ke Diring ke a-polling angkang arong ko-an ma abang ke nelitum abang ke arjap thipji lapen labangso karjap thip alongsi nelitum abang ke kai kedamtang asong thaksi pahaidun bom. Isi slogan kehang lake no vote no road pu alanglitum arong ke kejut pen kecheng tovar ta bonai pilaplo. Sitame alanglitum ta opposition puvoiphit sita lahai ke alanglitum ningjeje det nai. Athe alanglitum arong alangtum arat si theklonglo lapen Diring arat ba kadokave arat ta theklong laso arong. Current do, tovar do. Non ilitum MAC, Duarbagori MAC kachinghon pensi nangbonai pilo. Non laso dak ke tovar kepajinji pusi chiklo jon ingtonkoklo lake nangpatangpo. Lasi opposition komame karchut pen alanglitum kaningje labang chokche nelitum ta ningduklo. Lasi pini nelitum Diring arat hoi pen laso ningduksi nelitum alanglitum kaningje chokche pusi nelitum pherangke atum aphan phasi pherangke angno nelitum lam voi pidunlo. Dolamara pen Rangsina Bey report, KAT News. Doctor Tuliram Ronghang jindabad. Jindabad, jindabad. BJP. Jangmipo niphai 10 ajo Sabuda pen Hawang PWD kacheleng atovar Umlela langroi adolong bang kethom Khasi atum chelangsi tovar monit kacheleng kejum apor mate ajo porphai 7 ra minute 15 apor ahut avarsai cho-ensi petrol ajangthu pen dolong kekai chotji aphan bor-ilo. Sitame adung sai keklembom atum tongsekot kethekdun longlok ajok me pamepdun longlok. Tongsekot pen Sabuda BOP atum aphan pachinisi sai langno keklem atum bang kethom aphan nep ingnang longlo. Bang kethom sai langno keklemji aphan kabor-i atum lake Starling Kriam arta 30, asarbura men Wine Lamarai, driver Mukhim arta 29, asarbura men Rilin Soton, lapen Borson Lawai arta 33, asarbura men Riet Lasing atum henlo. Labang kethom atum aphan police atum nep ingnang ponsi hem kangsam thapthotlo. তিনিটা মানুহ এইফালৰ পৰা আহিছে, দেখা পাইছোঁ, চাবুদাৰ ফালৰ পৰা আহি পেলাই বস্তা দি, পেট্ৰল দি দৌৰি গুচি গ'ল। পিছফালে আমি টাটা মোবাইল লৈ গৈছোঁ, তেখেতক পোৱা নাই। আকৌ যেতিয়া আমি ৰিটাৰ্ণ কৰিছোঁ, পুলিচক ফোন কৰিছোঁ, ৰিটাৰ্ণ কৰোঁতে আকৌ বাটত আমাক পাই দাও লৈ ধৰিব বিচাৰিছে। পিছত আমি গাড়ী কাটি গুচি আহিছোঁ, পুলিচে গৈ জংঘলৰ পৰা সিহঁতক ধৰি আনিছে। মই এইখিনিলৈকে পাইছোঁ, বাছ। আৰু এইটো জ্বলাই সময়তে কিমান, টাইমটো কিমান হ'ব? টাইম 7:15ত জ্বলাইছে। 7:15। আৰু অহা সময়তে তিনিজন থাকিছে ন? অ, তিনিজনে। অ। তিনিজনে গৈছিলে, তিনিজনে ধৰিছে আৰু আমি তিনিজনে গৈছিলোঁ। অ। এই তাৰ হাতত কি কি আছে? দাও আছিলে এটা। দাও আছে ন? হয়। অ। সেই সময়ত আপোনালোকে ইয়াত থাকাই কিমান মানে ওলাইছে আৰু ইয়াত আহিছে? ইয়াত গোটেই মানুহ ওলাইছোঁ। গোটেই মানুহকেইটা আহি জুইটো পানী দি পেলাই জুৱাই পেলাই আমি টাটা মোবাইল তিনিজনে লৈ গৈছোঁ। আহোঁতে পাইছোঁ। আৰু তাৰপিছত মানে মেঘালয় পুলিচ আহিছে, মেঘালয় পুলিচ, এইবিলাক আহিছে বুলি কবি। হাবাঙত গৈছে। Amri pen Piratan report, KAT News. Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Koilamati Arlong Rupat High School along LDA anghoi kapapleng along interview hanghe pinsi appointment kepidet aputhak Koilamati Development Committee, KSA Koilamati Branch lapen Karbi Rong Asar Amei atum aning kangsamsi aputhak pherangke atum angno ningjepon. Arlong Rupat High School along aron re mate illegal pen LDA anghoi aphan appointment kepidet lake kechokche thektik pusi alanglitum pen jongpon. Pherangke amei kephan nangkok aputhak kethanpon ke LDA anghoi kapaplengji aphan interview hanghe pinsi nonke LDA anghoi pangnitan ajok haladak ahavar arat atum manghuprong asongsi dolo. Lasi prapjin pen interview hangnangji lapen ladak havar arlo riso ejang aphansi labangso anghoi pekpon nangji puta alanglitum pen kehangpon pado. Lasonsi Arlong Rupat High School along thanbang atum aphan kabuha ahem mate quarter lapen boundary wall tame prapjin pen sorkar atum nangselam nangji puta kehangpon pado. Ye a-post nangjondet aphi chepon thutdet aphong aphong dolo. Lasi non labang non ta ako lapuson thakthak tahai mene pu alam si nelitum akaphere dokoklo. Lasi pini nelitum emergency pen labangso alam aputhak chingvai ponji aphan si nelitum press meet emergency pen nelitum chehang pensi chingki pon nangkoklo. LD a-post akimi aphan ongdung Nilip lo charli arat atum lo chejok dunlo setame interview call ke. Interview call ke pin pen akimi LD sai klembangphu aphan appointment kipi ning aputhak ning kangsam si chepaklanglo. Nangkehang nangkok alamthe ke lahenlo. Dak Koilamati Ardongrupad High School along LDA a-post non puthot akimi a-vacant aphan angtan pensi dak nangkejoinji aphan pu arjulonglo, labangso alam si nelitum kachingrum athe ke aphrang phrang sitame akhei lo pen nangjoinpo, hopta isi hini aphi te transfer cheponjui titi. Nelitum dak kadokave akhei lo pen kevang atum aphan dak nangjoin longle pu aphan kali. Sitame lapuson a-post, LDA a-post ke dak along atum keklemji ta ajakong do ma pu. Lasonsi nelitum matha. Lasi ako ladak interview do hangji pusitame hangponpedet, lasi lason ke joijoi pensi KAAC pen sitame, council pen sitame kipipon ma pu lason ke nelitum kadokave ta ning samse. Lasi nelitum aning kehang ke lahenlo, akaprek atum le vang pusitame dak kedoverji aphansi nelitum chiningrilo. Tame non abang ke labangso a-post, labangso LDA a-post ke dak along atum ta keklem ajakong do apotsi local atum aphan le nelitum aning kehang ateng pen nangpipi pu asonte nelitum ning sampikji ma pusi nelitum kadokave ta chiningriponlo. Lasi non labangso LDA a-post tame lapuson thakthaklo. Penang an aningkan pen labangso LDA a-post avedetlo. A-post abang kedo sitame keklem abangphu avedetlo. Lasi bangso akimi a-post aphan pu council pen isi advertisement pilo. Lasi penang an neli arat atum, Koilamati arat atum sitame lo chejokdunlo. Sitame bangso a-post aphan interview call kedetlo. Lasi non arjulonglo, labangso a-post aphan, bangso a-post akimi klem abangphu aphan ingvai-etlo. Nangjoinpo pu alam nelitum rat hoi pen arjulongsi nelitum ning kangsamsi pini chepaklanglo, ning kipung chepaklanglo. Je labangso a-post aphan neli arat atum lo chejokdunvek le interview call kepin pen, KAAC atum aron repin pen kimi abangphu aphan appointment kipi abang ke nelitum Koilamati arat atum chedondun thekthe. Lapen kedamtang ason abang ke non labangso school along kacheplang thuthedetji aphansi nelitum rat hoi pen chesonglo. Lasi non kevangjilang abang ke labangso press meet hoi pen nelitum kapachini kangtung ke lalo, KAAC a-through pen sitame puthot interview call thura akimi abangphu ladak nelitum local atum aphansi pinangji pusi nelitum a-demand nanglitum aphansi paklanglo. Lasi ilitum local atum jongsi bangso school along longlo lapu tangte, bangso akam longlo tangte, bangso havar kapachingthurji aphan, bangso school ansose angsong kerung pon thekji aphan, ladak permanently kedo thekji aphan abang ke local atumsi bangso school aphan chipidukpo pusi nelitum ning kethe pen nanglitum rat athengno pini apor nelitum rat chingrumsi bangso alam nanglitum aphan nangjailo. Nilip pen Peter Teron report, KAT News. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Hamren constituency kaparlo Hamren pen kilometer 10 doji kahelo Tharmetlangso arong along Jangmi po niphai 10 aningve haladak arat akesung katora kachinidamji aphan Karbi Anglong Youth Association atum pen kahumridam abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. KAYA ameiphu Jitu Pator, chunbang Kaikiri Pator, Bhaskar Rongpi, ITPKA Hamren pen danglok ari sangho atum chetongdunsi Tharmetlangso arong arat atum pen chethan chimum ajaimek pamanpon. mei along non amat haladak arat atum akesung ne kopipi doma aputhak chingki chingvai pon. Mei along kaya atum pen rong arat aphan nangkeleji MAC kilik ahut matha peme pen le vote jokdun tu pura than pere tekang. Vote kejok arni matha peme me pen kejokdun ajoine ningkan pho kesung kepho nang pen ke chere thek nangpo pu than pare tekang. Alanglitum pen don krepho ahemtun aphan chitim alan idon pen itak pi pajir tekangsi chepadi tekang. Tharmitlangso arong arat pen chihut chiput pedo pondet aphi kaya achunbang kaikri pator pen ajok aning aklong alamthe pherangke atum angno lamthe chepaklang pon. Hadi isi Hamren constituency arlo abangke ning arong meme alam abangke hala hithi barim la mate Hamren town kecheng pu he. Hadak pen vanglo pulo tangte la rong Karbi atovar nanglut pelo pulo tangte ekdom inglong kadokave kelang te ning samdop la ane kelang me adim ke alon kavedun abangke tovar me-o-edet. Bonai ke bonai tangtedet mo pen neli pulo mati. Current avedet, melang avedet. Lalo dolo pulo tangte dak ke alon dopikji Karbi Anglong an ke ladak helo kemenei pu adim lo. Lapen ladak arat atum aning cheparong thekpik. Lasi la-an aningkan sitame, ladak arat atum aning isi kedo thek ajoine si EM aphan local MAC anta petai petai phongni phongthom ta kapahaidunlo mati. Lasi ladak arat atum ke aning mepik, lasi aning keme arat atum aphan ke chongthuiri badu a leadership le deng sitame. Lapen ke ladak arong atum aphan kejun alang mesen pen a facility thik pi asonte labang laso abangke Team Karbi Anglong a chief mate, MP mate local MAC Mongol Sing Timung aphan sitame appeal lo mate kachiningrilo mate kapachinilo labangke klem nangpo. Athe ladak kelang nam sinang neli ke party alam pu damdetlo sitame EM Mongol Sing Timung ke ladak ke more than 15 years ke ladak alang ke kedo adim lo sitame alang ke lang ladak kejun alang mesen along bak ke thik pi-un sita me pusi thik pipedet ma. Alang kasiksak do chet tahai mane, kopine keklem un-e do chet tahai mane, alangli hem kesung do chet tahai mane, laso ajoine si alang ta tong-e tahai mane. Henong ke election ta apor avedetlo, mo chiklo arni si dolo. Lasi non abangke election aphrang chiklo arni aphrang si papatang pilabo pusi ning kelo. Ako lasi patangte lang pulo tangte labangke klem ingtungtelo. Lalo. Pradip Diphusa a vote bank Disegijim Dimasa arong along Niso Terangpi mei kepadodam ahut Disegijim gaonbura Hemchandra Thaosen pen non kedobom MAC Diphusa aphan ke Dhansiri arat atum tenedetsi non ke Niso Terangpi aphansi Dhansiri constituency along kaparjapji aphansi chesikpon pusi pherangke atum angno ningjepon. Kedamtang MAC election Dhansiri constituency along independent pen karjapdun National Party aphan kachedan kangtangkring a candidate Niso Terangpi Dhansiri along kedo kedo kelak arat aphan kachelangvekji pu aning kachibi-e ajok non kevangji MAC election along sitame election pangdakde pinlang pusitame non aphoi abangke kachepahai ponvekji aphan dode sangse pinsi vote kehang amei along along padoponlo. Lasonsi non kedobom MAC Diphusa a vote bank Disegijim Dimasa arong along SGB Robin Nunisa ahem along Disegijim arong arat atum pen mei doponlo. Dhansiri MAC Pradip Diphusa aphan netum Dhansiri arat ningkan kepangnidet aphi ta rat aphan keklem piangthek ajat ta ave. Lasi non Dhansiri arat ke Diphusa along ke kacherapdunji abang pusi avelo pusi GB Hemchandra Thaosen ahin ning kipung alamthe chepaklangpo. আমাৰ ধনশিৰি বৰ্তমান, ধনশিৰি MAC আমি সি ক'ব গ'লে 10 বছৰ কাল সি চলাই আছিল, কিন্তু সি চলোৱাৰ সময়ত মানে বহুতো আমি বৃদ্ধ, মুৰব্বী সকলো তাকে আমি তেখেতে আমি চিটত বহাই দিছে। আৰু এবাৰ, ক'ব গ'লে দুবাৰলৈকে আমি বহাই দিছে। তেখেত মানে ওপৰ মহলৰ, যোৱাত কোনো তেখেতে ৰাইজক বা মুৰব্বীক বা তেখেতে মন দিয়া নাই, পাহৰি গ'ল। তেখেতে ৰাইজকো পাহৰি গ'ল আৰু যোনে তেখেতৰ এজেণ্টবিলাকো পাহৰি গ'ল। তেখেতে মানে মনটো নিজৰ ইচ্ছামতে চলাত তেখেতে, এতিয়া যুক্তি ৰাইজসকলে কম হৈ গ'ল তেখেতৰ ওপৰত। Thank you. Kedamtang ningkan ingkoi ra pho netum Dhansiri arat atum vote kipi pen kepahai ke thangnat ta ale avedetlo. kachingthur amo puke isi ta keklem pon ave. Lasi non kevangji MAC election abang ke ningkan 25 MAC kechotang atum aphan ke vote pipesi non so-arlo pen inut mesen independent a candidate abang klanglo apotsi independent candidate along kacherapdunji aphansi chesiklo pusi GB Hemchandra Thaosen ningje. অসমত আমাৰ পাৰ্টিত যেতিয়া 15 বছৰ কাল চলাইছিলে SDC পাছত আকৌ কংগ্ৰেছে চলাইছে। কংগ্ৰেছ চলাওতো তেনেকা আমাৰ এই ধনশিৰি অঞ্চলত কোনো সুবিধা ভালদৰে পোৱা নাই। আৰু এতিয়াও মানে আমাৰ ক'ব গ'লে আমি পাৰ্টিক আমি নক'লেও আমি এতিয়াও মানে 10 বছৰ কাল আমি কংগ্ৰেছ, বিজেপি চৰকাৰ বা আমাৰ MAC, EM থকা অৱস্থাতো আমাৰ গাঁৱৰ ৰাইজ সকলোখিনি সুবিধাটো পোৱা নাই। গতিকে আমাক সুবিধা লাগে। আমাক আমি পাৰ্টিক নকৈ আমাক যোনে ৰাইজৰ বাবে দুখ কৰিব পাৰে, সেইজনক, সেই কেণ্ডিডেটক আমি ইণ্ডিপেণ্ডেণ্টে হওক বা বিজেপি যিকোনো হওক, আমি মানে আমাক সুখ দুখ যোনে দূৰ কৰে, সেইজনকেহে আমি ভোটদান দিব বুলি আমাৰ ৰাইজৰ পৰা উপযুক্ত মানুহক দিম বুলি কথা দিছোঁ। Halapu ove kimi atum pen setame aning kipung ajok kedamtang MAC atum aphan anke Dhansiri arat atum kekoi pamelo. Lasi mesen akimi independent candidate nangcheklanglo apotsi akimi atovarsi dampo pusi ningjepo. Independent candidate শ্ৰীমতী নিশ বাইদেউ ডাঙৰীয়া, তেখেতৰ লগত সহযোগ অহা সকলো মুৰব্বীসকল তথা চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া, গাঁৱলীয়া গাঁওবুঢ়া আৰু গাঁৱৰ ৰাইজসকল, আমি আপোনালোকক নক'লেও আপোনালোকে জানে যে অসুবিধা গাঁৱৰ কি কি। আমি অসুবিধাখিনি ক'লে এটাৰ পিছত এটা, এটাৰ পিছত এটা আমি কৈ কৈ ফেড আপ হৈ গৈছোঁ। গতিকে পোনপ্ৰথমতে আমি ইলেকশ্যন ডেটটো এতিয়ালৈকে ডিক্লেয়াৰ হোৱা নাই শুনিছোঁ, কিন্তু আমাৰ ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট কেণ্ডিডেট বাইদেউ ইয়াত অহাৰ, আমাৰ গাঁৱত উপস্থিত হৈ আমাৰ আগত দুই এষাৰ কোৱাৰ বাবে আমি আমাৰ গাঁৱৰ ফালৰ পৰা আন্তৰিক শুভেচ্ছা জনাইছোঁ পোনপ্ৰথমতে। তাৰপিছত যি ধৰণে গাঁওবুঢ়াদেৱে কৈছে, গাঁৱৰ মাটিৰ পট্টা, তাৰপিছত ৰাস্তা পদূলি, তাৰপিছত বিভিন্ন ধৰণৰ সমস্যা আছে। অহা ইলেকশ্যনত জয়যুক্ত হৈ আমাৰ গাঁৱৰ যিমানবোৰ প্ৰব্লেমছ আছে, সেইবিলাকৰ ওপৰত চকু দি আপুনি আমাৰ প্ৰব্লেমছটো ফুলফিল কৰিব বুলি আশা ৰাখি আমি দিচাংগিছিম গাঁৱৰ ভোটাৰ্ছ বা ৰাইজৰ এটলিষ্ট 80-90% আমি ভোট দি আপোনাক জয়যুক্ত কৰাবলৈ সক্ষম হ'ম বুলি আমি আশা ৰাখি আমাৰ গাঁৱৰ সমূহ বক্তব্য ইমানতে সামৰণি মাৰিলোঁ। ধন্যবাদ। আমাৰ কিছুমান মানুহে কয় বোলে কাৰ্বিক জিকালে বোলে কাৰ্বি মানুহে মাটি কাঢ়ি ল'ব, আৰু কাৰ্বি মানুহে বোলে আমাক এনেকৈ সুবিধা নিদিব। সেইটো নহয়, আমি কাৰ্বি আংলঙতে আছোঁ। আমাৰ চব আমি আমাৰ কাৰ্বিয়ে, আমাৰ MP, MLA, আমাৰ চব কাৰ্বিয়ে। আমি কাৰ্বিক বাইদেউক জিকালে বোলে আমি যে চব কাঢ়ি নিব, সেইটো কথা ভুল। আমি আমাৰ ডিমাচা মানুহ, আমাৰ কিছুমান মানুহে কয় আমাৰ ডিমাচা মানুহক নিজিকালে, কাৰ্বি মানুহক জিকালে মানে পীড়া হেৰাই যাব বুলি কয়। পীড়া নেহেৰাই, আমি কেনে হেৰাব? নেহেৰাই। আমি অকল আমি ক'ব নাযাওঁ যে আমাৰ ডিমাচা মানুহক হেৰাই দিয়ে, আমাৰ ডিমাচা মানুহক দিব নালাগে, এইটো নকওঁ আমি। কিন্তু ডিমাচা মানুহ আমি ভোট দি পেলাই আমি যিমান চালোঁ, মই নিজে ডিমাচা মানুহ হয়, চাইলেও আমি আমাৰ মানে কোনো উন্নতি আমি দেখা নাই। সেইটো কাৰণে আমি আপোনালোকক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, মানে আমাৰ বাইদেউক 5 বছৰৰ কাৰণে আপোনালোকে সহায় সহযোগ কৰি জিকাই যেন, সেইটোৱে আমি অনুৰোধ কৰি আমাৰ Pini Karbi Prime Time abirta abangke la-ansi kangton-iklo.